Imaynalla kashanki? Kunan p'unchaypi masiywan misk'ikata wakichina saqiy qhawariyta riqsichisaqku. Masiy, imaynalla? Walliq pacha masikuna, imata Coquihue-manta apamurqurqankichik? Ñuqaqa canela yakuta ch'uspillutawan apamurqurqani. Ñuqa mut'ita masaratawan apamurqani. Walejlla, ñuqaqa t'aqu t'ant'ata qhitatawan apamurqani. ¿Eh? T'aqu t'ant'ata q'itatawanchu. Chantari t'aqumanta k'ita ruwaykunchu. Llulla. T'aqoqa huk ichkayuq sach'alla, mana puquyninchu, ajinachu chay puquynin. Arí, manachu rikunkichej? Mana, t'aqoqa puquyniyuqchu, chay puquyninqa yana yuraq llimpiyuq. T'aqoq puquyninqa yuraq llimpiyuq hawasman rishanku. Tumpañañu muhuyuq mana kanku? Astawanpis chay puquyninta ch'upqantinki manch'ay misk'i. Manachu chayta uywakunapaj kanku? Chaywan jatun tatay wakaman qaraj karqa. Arí, chaypajpis sumaj. Ichaqa chay poqoywan k'ita ruwayta atisunman. Qan chay ruwayta yachankinchu? Mana. Ichaqa jatun tata yachan. Rikuchiwayku. Arí, rikuyta munayku. Imaynatachus ruwakunqanta qhawariyta munayku. Pusawayku.